Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институтӗнче чи лайӑх тифлокомментаторсене палӑртассипе конкурс иртрӗ. Унта пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш курссенче вӗренекен студентсем хутшӑнчӗҫ. Конкурса Курӑнманнине курасси проекта пурнӑҫласа ирттернӗ. Тифлокомментаторсем куҫ курманнисене фильмра мӗн пулса иртнине каласа параҫҫӗ. Ку вӑл ҫӑмӑл мар. Ҫак ӑсталӑха волонтерсем ятарлӑ семинарсенче вӗреннӗ. Ольга Ерохина конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Вӑл пурнӑҫра пулӑшассине калать. Паянхи мероприяти мана питӗ килӗшрӗ. Ку мероприяти маншӑн пӗрремӗш опыт. Унта эпир фильм комментировать турӑмӑр. Эпӗ питӗ хумханатӑмччӗ, анчах ку опыт мана питӗ кӑмӑла кайрӗ, ҫӗнӗ алӑксем уҫрӗ. Конкурс валли Иннокентий Сибиряков пирки ӳкернӗ «Пулӑш мана, эпӗ ытлашши пуян» документлӑ фильма суйласа илнӗ. Кинора вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти пурнӑҫа сӑнланӑ. Тӗп сӑнар Иннокентий Сибиряков Раҫҫейри паллӑ меценат. Волонтерсен тӗп тӗллевӗ куҫ курманнисене фильмри ӗҫ-пуҫа пур енлӗн ӑнлантарса парасси. Тавралӑх, интерьер, сӑнарсен тумӗ, кашнин хусканӑвӗ ниме те тимлӗхсӗр хӑвармалла мар. Пӗрремӗш раз пӗрмаях хӑратать. Мана питӗ интереслӗччӗ каласа пама. Мана валли питӗ лайӑх опыт пулчӗ. Ҫамрӑксен ӗҫне институтра вӗрентекенсем куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пысӑк хак пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ятарлӑ проектпа сусӑрсене кӑтартакан фильма ӑнлантарса пама тивӗҫ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Корсаков.